Последний старт у нас был первенство России по панкратиону с 27 по 30 апреля, город Уфа. На этом первенстве участвовало с нашего зала семь спортсменов. Из них четыре спортсмена стали чемпионами первенства России, один стал третьим. На этом первенстве участвовало около 60 республик нашей страны, около 1000 спортсменов. Очень хорошая организация, очень конкурентные, сильные, хорошие бои показали наши спортсмены, наши ребята. Из чемпионов, чемпионом стал Кациев Зелимхан, Агиев Алисхан, Гандалоев Амир, Евлоев Азамат. Также Гандалоев Амир стал третьим. Каждый из этих ребят провели по четыре, по пять боёв. Каждый бой был трудный, каждый бой был конкурентный. Несмотря на это, наши ребята показали хороший результат. Двое спортсменов проиграли, к сожалению. Тоже могли выиграть, допустили некоторые ошибки, из-за чего уступили своим соперникам. Но, тем не менее, результатом доволен. У нас каждый год, мы стараемся каждый год улучшать результат. Если смотреть на прошлый год, в этом году результат уже намного лучше, в два раза, можно сказать. Также нацелены на следующий год. Сейчас уже летом ребята будут более свободны, будем тренироваться и утром, и вечером, набирать объём. Также у нас сейчас планируется на базе отдыха «Мужичи» планируется сбор по ММА. На данном сборе с нашего зала будут участвовать трое спортсменов. Потихоньку будем набирать обороты. Те ребята, которые выиграли, те ребята, которые первый раз выехали на такой масштабный турнир, на первенство России. Конечно, официальный старт, и показали результат. А некоторые, вот, Евлой Азамат в прошлом году стал чемпионом первенства России, и в этом году также доказал, что он является номером один. У нас подрастает тоже молодое поколение. Тот же Гандалоев Абдулмалик стал третьим, провёл пять боёв. Первые два боя выиграл, третий бой расслабился, слишком расслабился, уступил. И потом уже собрался силами и выиграл у Тишиловках, выиграл два боя, стал третьим. Ну, молодое поколение, молодые ребята уже потихоньку набирают обороты, набирают объём. И уже каждый год, года меняются у ребят. И у нас есть, в принципе, достойная замена тем ребятам, которые дальше уходят в возрастную категорию. Раз, два, задняя нога в корпус. Кхийтарий шо? Начинаем хьалхашкара левый би тох оаш, джеб. Цул тӀехьа лоу-кик тох. Полностью ког юха бий шо, стойка Ӏайийтарий шо, стойка Ӏайийте, укхазара левый, правый, двойка тох оаш, прямой. Кхийтарий шо отсюда? Раз, два. Уже разноименной ногой передний когца мара тох оаш, корпус, мидл кик. Тохий? Значит, потом доработать, вей. Доработаем дальше с проходом ноги. Кхийтарий шо? Ещё раз. Левый. Раз, два. Ножку поставь. Раз, два, три. Поняли? Да? Давай. Давай, работай. Укхаза дӀатӀавала. Бийти, йити, оп, хьатӀа я би. Раз, два. ДӀатӀавала дикка. Начал с подшагом. Яла, после лоу-кика с подшагом, да. Дистанци хьалацал. Дистанци хьалацал. Первый дистанци хьалацал, дикка дистанци. Отсюда, отсюда. Раз, два. Дистанци хьалаца. Раз, два. Раз, два, три. Во. Чё, хьавал укхаза? Укхаза хьавал. Укхаза хьавал. Ещё раз давай. Провалиться ца деш. Вот. Хьаял, Мики, а. Да, хьахвал. Хьахвал. Ещё раз. Ещё раз. Вот иштта, Малик, хьая. Амир, хӀанз хьай тӀехьарча хана хинна волча соревнованеш хьо ювцаш, мича латтав хьо, фу турнир яр из? Уфе хиннаяр турнир, первенство России. Цига йиъ бой яьккхар аз, йиъ котта первый вар со. Соперникаш хала вар, первый вар, дика вар. Первый вар досрочно Ӏоваьккхар аз. Второй вар, второй силе вар со латтар, дика латташ кӀаьнк вар. Из ийшаваьр аз 4:2. ТӀаккха кхоалагӀа боя нохчий латтар со. Из ийшаваьр аз 3:0. Из эггара хала хийтар сона со латтача наькъа. ТӀаккха йиълагӀа боя финале вар со. ТӀаккха финале цхьа гӀазкхий цхьа кӀаьнк вар со латташ, из ийшаваьр аз, цунца 8:0 хилар счёт. Амир, хӀанз из кхоалагӀа бой эггара хала хӀана хийтар? Дика латташ кӀаьнк вар из, да, дӀадахача шера, укх шера, да, Грозный шале со веса первый ваьнна вар из. Цунца латтаварий хьо цу турнире? Латтавар. Ийшаваьр хьо цо, ваьварий? Ваьвар, ийшаваьр. Цига со веса, со ийшаваь силе, из ийшаваь первый ваьнна вар из. Со третий ваьнна вар СКФО. Вот со ийшаваь силе, со веса первый ваьнна вар, ийшаваьр аз. ТӀаккха раьза вий хьо цу результата? Я, вот. Стойку вернулись. Шоай стойку вернуться даьча тӀехьа с места ди двойка ма тух. С места двойка ма тух. С подшагом, с подшагом. Раз, два. Соперники дистанцига хьежжа. Из гаьна латташ вале, оаш биту эцаш провалиться да доацаш. Провалиться да доацаш. Казис подшаг хьае, левый подшаг. Потом ножку докинули. Бити хачал тӀехьа раз, два, вернулись, раз, два. Нога. И прошли в ноги. С переводом партер до конца. Перевод аккуратно, шоайла Ӏо ца легаш, аккуратно. Перевод партер. Отсюда левая, отсюда раз, два, нога, и зашли. И переводим в партер до конца. Хитар ещё. Партер, боковой контроль, плотный боковой контроль. И встаём. Аккуратно, опять ещё раз. Шоайла Ӏо ма лег. Хьажал ещё раз. После того, как лоу-кик ударили, вернули стойку, отсюда с места бинж ма тух. Гаьна ва из, провалиться да доацаш. Шоай соперникага хьежжа, нагахьа санна шо иштта латташ дале, кхы подшаг бе мишта беза, укхаза бе дӀатоха мара. Из гаьна волча хана с подшаг. Бейте с подшагом ноги левой прямой, с подшагом ноги. Поняли? И потом проход. В эту сторону, в другую сторону. После ноги сразу же вот сюда вот заходим. Плотно. Таз дӀатоаде. Давай. Вот иштта чувенну, хьа, иштта матте бия. Иштта чувенну, гой, хьа, иштта. Иштта. Иштта чувала. Хьажал, иштта латташ вий хьо укхаза. Раз, два, нога. Оп, дӀачубаккха ког. ДӀачубаккха ког, цунга хьаверз тӀаккха. Укхаза нагахьа санна цу ког аттилет беш хулий. Оп, букъ тӀа хьакхосса. Всё. Давай. Раз, раз, два, нога. Дика дӀачувала веза, Назир. Ког бий, ког. Хьажал. Хьал укхаза матте хьаваьнна вий, матте хьаваьнна вий, е ког Ӏоводабеш тӀа дий. Шин кога юкъе дӀачубаккха ког. Укхаза. Иштта. Раз, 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 дӀатӀакхувда цунна. Раз, бросить вий. Давай. ХӀанз цу первенстве России первый раз лоацаш ма варий, Залмах, тӀаккха волноваться дора Ӏа дӀавахале? КӀезига волноваться дора. Волноваться дора. Хала бар соперникаш, дика бар. ХӀанз хьай настраивать мишта ва Ӏа из турнир дӀайолалехь? Дера тренера настраивать дора тхо. Латара, дӀадолийтара деррига. ТӀаккха подготовка ший дукха яккхарий, а сина дукха болх бора подготовка чу хана? Дера борьба болх дукха. Проход и болевой хӀамаш. ТӀаккха накъаялар хьа цига турнира? Дика накъаялар. А котам мишта дора цу бойчу, досрочный бой хиларий? Первый бой досрочный хилар, юхе са кхаь бой по баллам котам. Берригаш хала бар барий? Дика хала бар. ТӀаккха хӀанз соревнованеш дӀа ма яьннай шун, дӀахо а цунна латта везаш, кест туш соревнованеш я? Дера, кая СКФО я, отборная России тоже. ТӀаккха хала хулий хӀанз разные направленеш ма йий уж, панкратион, кая, хьайна атта мича хет хьона, мала направлени? Дера, атта ММА я, панкратион я. Цхьатарра йоландаь? Цхьатарра йоландаь. А КАЕ хӀанз малагӀа результат долаш санна хет хьона? Я КАЕ республика первый, а ну, сюда СКФО Россия вагӀаш санна хет первый. Кийча ва хьо? Кийча ва. Примерно та же самая комбинация, просто с левой руки начинали, сейчас с правой руки. Правой, как говорится, надо лучше. Правый, правый прямой, правый прямой, внутренний лоу-кик. Правый прямой, внутренний лоу-кик. Стали в стойку. Правый, левый боковой, наружный лоу-кик. Хитар ещё? Ещё раз. Правый прямой тухий вай. Правый прямой тухий, разноимённый лоу-кик тухий, внутренний. Внутреннее бедро бьём, лоу-кик. Вот сюда вот, отсюда вот. Правое, заднее и лоу-кик. Правый тӀа, лоу-кик тӀа, ког Ӏоводабеча хана уже правый ший арабоал. Ший арабоал. Мара тӀа, тӀа, ер арабоал. Соответственно, уже разноимённо левый боковой. Ер тӀехьашка тӀа вся нагрузка идёт его на переднюю ногу. Кызь подсесть ма дойт, всё. И здесь лоу-кик снаружи. Узахва. Ещё раз. Правый прямой. Раз, два. Раз, два, три. Поняли? Давай, отработали. Ялгес ошибка исправить гвянц. Правый тӀа бе, хьал. Правый, левый, хьал. Раскручиваться ты тяжело. Хьал. Раз, два, три, четыре. Без остановки, слышишь? Раскрутись. Раз, два, три, четыре, пять. ХӀама деза просто таз дай хьакхести марке. Дика яр, Малик. Ну-ка, Мики, яла. Ту. Правый, Мики. С правой руки начинай. Давай, правый, внутренний. Раз, два, три. Во. Дистанция хьалаза, кӀезига шире, шире поставь. Чуть дальше от соперника. И отсюда работай. Давай, раз, два, раз, два, три. Дика яр, Назир, дика яр. Кулиш хьалацал. Во. Назир. Е лоу-кик айхьа стихачул тӀехьа дийшт, бий тӀехьа, е лоу-кик тӀехьа бий. Цул тӀехьа и правый бар дий, дӀачӀоагӀа бе дика. ДӀачӀоагӀа бе дика. Отсюда. Раз, два, три, четыре, пять. И правый прямой бий после лоу-кика. Сразу же дӀачӀоагӀа бе дика. Давай. Во, кулгаш Ӏомахийтал, левый дар Ӏомахийтал, бий тӀа, левый Ӏоманахийтал. Бата матту бу сат. Во. Малик, хӀанз хьа первенство России хинна йолча бойш ювц сайга, масса бой хилар хьа, котам мишта дийр хьо царех? Первый бой удушающий яьккхар аз, чӀехи хьалтӀаваьнна. Второй бой ати тавар аз шоай, цигара болевой яьккхар аз. Третий бой то же самое. Четвёртый бой проходе ати хилар со. Цигара удушающий яьккхар со. Малик, хьай цига дӀаваха лаьтта, хьай подготовка еча хана дукха грэпплинга болх баьбар, баьбарий? Стойка баьбар. Стойка баьбар. Ну, котволча хана за счёт грэпплинга котвийр хьо, йиларий? ХӀаа, вийр. ТӀаккха хьай база малагӀа я хьа? ММА дӀаволалехь, кхыча заниматься дий Ӏа? Борьба, бокса даьд. Ну, грэпплинг дика я хьай? Стойки, грэпплинги шаккхе я. Первенство России яр тха по панкратиону. Уфе яр из, соперникаш дика бар, организаци чӀоагӀа дика яр. Цига подготовиться даьдар оаха укхаза Малгобека зале Башир волча. Подготовиться даь, сборная Ингушетии хьалкхаьча. Цига первый дийнахьа зӀамагӀа бараш, потом 16, 17 и 18, 19 возрастера лоацаш. Цига аз выступить даьр 77 килограмм. До финала кхо бой хилар уж, котваьнна финале хьалчувелар со. Финале по баллам 14-10 счёт йолаш ийшар со. Ислам, отбор мишта хиннар хьа соревнованешта? Отбор Грозный я тха хилар уж. Со отбора хиннавар, дӀадахача шера первенство России первый валара, прямой путёвка еннаяр сона Россия гӀолла, отбор йоацаш чакхваьннавар со. Хьалха укх шера дар, Ислам, первенство России лоацаш дӀадахача шера дар, и хьалха хинна болаш бола соперникаш кхаьча барий хьона? Хьалха соперникаш, бакъдар аьлча, кхаьча бар сона, но хьалха дӀадахача шера дар. Соперникаш укх шера дика бар, но хьалхарча шера хала дар, возраст, сай возраст зӀамагӀа вар со дӀадахача шера. ХӀанз расслабиться даьдар, даьдарий? Я финале хьалчувенна, финале хьалчувалале дика соперникаш ийшабаьбар аз, и финале вар аз чӀоагӀа хургва аьнна дагадаар са. Дубанкига расслабиться дар аз. ХӀанз дӀахо, Ислам, соревнованеш я цунах выступить де дезаш, тӀаккха цунах сборашка, подготовка дӀа-хьа ваха везий? Делахь соревнованеш, ХӀанз первенство России, первенство мира по панкратиону хургйолаш хуле, цига дӀадоагӀа выступить. А так, сбораш я хила езаш Мужиче вай цига лоам. Цига даха дезаш да тхо, Дала аьннадале, 10-дневный сбор я цига. Отсюда вот раз, два, три, четыре, пять. И опять проход ноги. Отсюда после лоу-кика можно сюда боковым зайти. Лоу-кик тӀа, лоу-кик тӀа, сюда боковым можно зайти. Боковой проход. Также можно вернуть эту ногу и отсюда оттолкнуться. Лоу-кик тӀа хьабаьнна бий, лоу-кик тӀа ког хьабийна бий, ког хьабийна бий. Хьай стойка Ӏоэтта. А соперник латташ мишта вар. Он после лоу-кика может ответить. В то время под удар, под руку нырнуть, проход хьайоаш. Хьажал, ошибка. Укхо шоай ког хьабийна баьнначул тӀехьа, ГӀарми, ког хьабийна баьнначул тӀехьа, проход деча хана ког дӀачубаккха беза до конца. ДӀачувала веза укхаза. ДӀачувала веза плотно. Укхаза Ӏо ма оттабе ког хьашта. Укхаза Ӏо оттабе, бокъо царна дӀачувала ма гӀерта. Если он чуть оттянется, вы провалитесь. Цу кулгаш кӀал дус шу. Поэтому вы падаете его вниз. Проходите на него, чётко проходите, зайдите. ДӀачувала. ДӀатой, букъ дӀатой, таз дӀатахал дис цун кулгашта. Букъ чубелла ца лаш, иштта. Таз дӀатоадехал дис. ШоллагӀа тӀехьашка ког хьатӀабаха беза. Не надо его здесь оставлять, хьал. Ког бита безац. ХьатӀабаха. Плотно хьатӀабаха. Керта царна дӀатӀа, цун хьаш дӀатӀа, дӀатӀа. Ӏовужалца. Бросить вий, поднять вий на второй этаж. У нас там много посадок. ДӀачувала, вот, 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 не получается. Оттянул сюда, посадил. Во внутреннюю сторону. Также прошёл, у вас прошёл. Он руку поднимает, защита, видите, здесь раз, у вас хаяйцу. Оп, сбросьте его за спину. Сюда. Всё, оп, ножки закинули. Иштта хьатӀавала. Из варианташ, дукха ма йий вай варианташ. Разнообразные переводы делайте. Цхьан однообразие ца еш. ДӀачуваьнна просто сбить ве ца гӀерташ. Поднимите на второй этаж. Циркулем сюда посадите. Оп, зашли. Болх хьабе разные, разные посадкаш хьае. Но изначально мара тӀехьа-тӀехьа вернуться, да, дӀачувала дикка. ДӀачувала на прямой ноге. Также ударили через колено, на него то же самое. Также прошли. Хетар ещё? Давай поработаем.